Kisah napa pulang jar? Ha? Ha? Adabul muasyarah kah? Ya kah? Adabul muasyarah lah. Nah, ini penting. Bagus banar kitab ni. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Adabul muasyarah. Adab bergaul. Nah, bakawan bahasa kita. Kayapa kita bakawan? Kaya itu tah. Ada adabnya jua. Dahulu telah disebutkan, tiap-tiap manusia itu tidak dapat berlepas dan menjauh diri dari masyarakat atau orang banyak. Ngaran kita hidup ni kada mau sorangan. Manusia tu harus ada bergaul. Kadada nang istilahnya hidup sorangan tu. Kecuali urang di hutan situ aja nya. Sorangan. Kita nang di kampung ni kada kawa lepas dari masyarakat. Baik mengenai pelaksanaan ibadah kita atau tentang apa, kemestian hidup. Ibadah tu kan kawa lah kita handak sorangan manggawi, kada tahu caranya, pasti kita harus begaul. Menuntut ilmu ni makanya pasti kita bekumpul nah. Belajar ilmu ni pasti kita bekumpul, kada mau pang kita hidup tu sorangan, kada mau. Di mana menuntut ilmunya kada jalan. Makanya kita ni ngarannya kita ni begaul nah, bekumpul kita karena kita untuk menuntut ilmu. Seperti menuntut ilmu tentang kemestian tu nang wajib bahasa kita. Kemestian hidup tu nang wajib bagi diri kita. Seperti menuntut ilmu, mengajarkannya, tolong menolong, berjual beli, dan lainnya. Pasti kita ada urang lain. Semuanya itu mestilah berkumpul dan bergaul dengan orang banyak. Nah, maka di dalam kita bergaul hendaklah dengan beradab dan tata tertib yang baik sesuai dengan suruhan agama. Kayapa agama apabila kita bakawan, bagaul, berjual beli. Nah, tiap-tiap kita itu berkumpul di masyarakat hendaklah bermuka manis terhadap mereka. Nah, bermuka manis tu tak, apabila kita bakawan bamasyarakat, senyum tak. Senyum ini sedekah nang kada bemodal. Ujar Nabi napa? "At-tabassumu ala wajhi akhika sadaqah." Kita senyum, bejalan lah senyum, bepahala sudah. Han, lawan bagus jua kelihatannya urang senyum ni. Biar tak kada tapi bungas banar rupa tah. Tapi urang senyum tak, katujuan urang. Apa ni baik rupa tapi parangutan. Kada katuju urang. Nah, jadi Nabi itu napa jar? An, baik rupa tah sidin. Nabi itu baik rupa senyum terus sidin, senyum terus muha sidin. Senyum. Han, baik rupa tah senyum, maginnya kita nang kada tapi baik tu harus banyaki senyum. Bang kada baik rupa kada sing senyuman pulang, nah apalagi sisanya. Maksudnya kada baik rupa merangut aja. Kada bagus kelihatannya. Nah, ini dibiasakan kita tu senyum. Ya, senyum gitu tah. Itu termasuk jarang apa? Jarang dipakai urang nang senyum ni. Padahal pahala nang kada terasa pahalanya sama lawan bersedekah. Lemah lembut perkataan. Nah, kita bepanderan lawan kawan tu kada usah bekancangan nang lillahi ta'ala aja. Biasa aja pang. Panderan napa? Ya, urang percaya aja jua, kenapa langsung belillahi ta'ala? Pina handak kada kalahi tu pander. Ai, lemah lembut aja kita pander, santai apa. Makanya apabila urang paham, santai-santai aja, santai aja urang. Kada bujuran nya. Ih, urang tahu aja bujuran, kada usah dihimat banar. Santai aja, lemah lembut perkataan. Nah, itu tak. Memperhatikan apa yang dikhabarkan oleh kawan. Apabila kawan bepander, dangarakan. Jangan diulu-ulu. Nya mahabarakan bujur-bujur nah, diulu-ulu pulang. Hormat kepadanya, memaafi kesalahannya, berbuat baik kepada kawan. Nah, kita bekawan ini sampai ke akhirat pang, supaya pian tahu. Cil ai, pian nang paman-paman nih, siapa-siapa angkatan pian, kawanan pian, itu kena di akhirat ditakuni, kayapa pian lawan kawan, Pian cil ai beisi kawan, siapa-siapa kawan pian. Di akhirat ditakuni, kayapa hak lawan kawan. Han ditakuni. Nah, nitu. Kayapa kita lawan kawan, melaksanakan-kah lawan kawan ni berbuat baik kah, kayapa? Ni kada, apabila bakawan tu masing-masingnya handak membunguli kawan nang lain. Nang ini handak mambunguli ke sini, ngini handak mambunguli aja pikiran. Kada boleh nang kaya itu. Kita ni bakawan, urang Islam ni bakawan kada sampai di dunia aja. Bersambung sampai akhirat. Makanya kita apa nang baik, kawan-kawan tu semampu kita, sebaiknya nang kita kawa, itu pang nang kita anukan lawan kawan. Kadada handak mambunguli apa-apa, kadada. Tinggal kawan kita aja. Kita kadada nang handak mambunguli bebelakangan apa. Ngaran bakawan tu bujur-bujur. Urang Islam tu kadada bakawan lawan urang kaya ini, tapi hati handak mambunguli, kadada kaitu. Lain urang Islam kaitu. Kita tadi ditanya kena masalah bergaul lawan kawan tu kaitu. Dulu pernah ada urang dapat di mana kah nomor HP ulun, meneleponi ulun. Kam di mana jar, urang Riau. Ulun bilang di rumah, datangi aku di Pasayangan jar. Ulun datangi. Ulun kada kenal jua siapa inya, kada tahu, datangi ai. Habis tu bepanderan ulun lawan sidin. Sakalinya sidin ni keturunan anu, Datu Landak. Datu Landak nang maulah Masjid Al-Karomah tah. Datu Landak tu bisi anak Abdurrahman Siddiq. Abdurrahman Siddiq tu bisi As'ad anaknya. As'ad ini bisi anak ngarannya Idam. Idam ngarannya di Riau sana, buhan Datu Kalampayan jua urang nih. Idam tu bisi anak ya inya. Buyut Datu Landak ngarannya nah. Lalu mamandiri ulun, jarnya baucap kini, ulun kada tahu jua. Aku tu jarnya handak bakawan ni sampai ka akhirat jarnya. Kawan baucap kaitu. Artinya bujur-bujur bakawan apa? Rami ai. Rami ai, rami ai apa? Anu lawan bapandiran, anu urang jauh, cuma handak ngaran handak bakawan. Jadi apa nang terbaik? Kita apabila datang terima inya apa segala itu pang. Apakah nang kawa kita surung apabila ada urang ke rumah kita banyu putih kena minum ja kita. Itu tah. Apa nang kita kawa? Kada perlu bepaksaan. Mun dasar kadada, kadada. Karena kita bakawan kaitu tah, biar hari-hari wajar bapa beulah banyu inya jua datangnya. Apa nang kawa? Kada nang ngaran bakawan kita harus kaitu. Apa nang ada nah surung kita. Nang kadada, kadada, ya sudah lah, kadada, kada dipaksakan, kadada. Kan jadi pentingnya bakawan kita, persahabatan penting banar. Menyimpan rahasianya dan apa, kesopanannya jika diketahui. Kawan kita kasian, nang akrab lawan kita sakalinya manggawi sesuatu nang kada baik, kita tahu, nah sudah kita bihinip ai. Jangan dikisahkan ke lain. Kita bakawan kalo lawan inya. Jangan kita umpat napa mengisahkan. Si anu sakalinya kan, maka sorang bakawan asalnya. Apabila inya manggawi nang salah, badiam. Nasihati kena padahi. Ini kada mamadahi kada timbul manyupanakan inya. Maulah kita bakawan nang kaitu. Apabila inya salah, sudah inya salah itu masalah inya. Munnya kawa kita mamadahi, padahi, cuma jangan dikisahkan lawan urang lain. Kaitu tah. Padahi kaitu tah. Iih. Jujur terhadapnya. Nah, jujur kita lawan kawan, jakanya bersamaan, begawi apa segalanya, dibari urang duit sekian, nah, padahakan lawan kawan, nah, kita dibari duit sekian, nah, kayapa kita bagi berapa, kaitu tah, jangan membunguli. Misalnya dibari urang 100 ribu, bapadah 50, nah, kayapa kita bagi dua aja. Jar kawan bagi dua aja, 50 sorang, sorang 75 dapat kawan selawi, 50 ini di mana? Di kan, kada mau nang kaitu bakawan kita, sama-sama uyuh kalo. Kita jujur lawan kawan kaitu. Makanya tadi kawan tadi jua sampai ke akhirat. Memberi bantuan kepadanya apabila ia berhajat. Nah, itu. Alhamdulillah, ulun waktu sekolah di luar negeri sana, di Yaman. Alhamdulillah, berkat kita baik lawan kawan. Siapa aja urang mana, siapa aja urang mana, urang Afrika mana segalanya. Alhamdulillah, kita ngaran kawan baik. Alhamdulillah, kita usahakan sebaiknya nang kita kawa, kita gawi. Sampai alhamdulillah kekawanan-kekawanan tu nang urang Afrika apa segalanya. Waktu ulun handak bulik, inya tu kada supan handak minta oleh-oleh lawan ulun. Ulun ni ada bisi jam, jamnya tu larang. Jar ulun ni, aku ni handak bulik. Aku minta anunya jar, oleh-oleh. Napa jar urang? Jam tu nah jar. Jam tu bagus. Tapi jar urang ni ulun seumur hidup jua batamu lawan inya ni kada, beda negara sudah. Jar urang hati ni kan, unjuk ai. Nah, pakai. Unjuk jam. Unjuk ai. Lalu pulang saikung pulang. Ada beisi waktu itu MP3. MP3 tu waktu itu zaman ulun tu cagar merekam-rekam teh. Aku handak bulik jar urang nah, apa anunya. Aku minta ngitu ja jar. Untuk pakai pada. Coba biar ai jar urang, nyaman ja kena ada rezeki nukar pulang, unjuk ai. Sampai ulun datang di Mekah waktu haji, alhamdulillah, tahun 2010, membawa alat bekam. Tahu kah pian alat bekam tu? Rencana handak ulun bawa ke Indonesia. Jadi urang Arab itu minta oleh-olehnya aku jar. Ini kan handak bulik nih. Napa jar urang? Alat bekam tu nah jar. Nanti ulun handak bawa. Dia ngaran inya senang, dia jar bawa. Tapi kita kada apa-apa, alat napa semampu kita. Mun kita cagar kada tahan, jangan. Jadi apa aja nang kawa, ada nang tapih, bari tapih. Sampai waktu ulun bakawan di sana, pabila ulun dikirimi kuitan duit, kawan nang parlu tu, inya tahu banar ulun ni dapat kiriman. Baparaknya bautang duit, jar. Nah, kada apa-apa. Tarkadang duit ini habis di tangan urang aja. Kita ni secukupnya aja belanja. Kena apabila inya dapat kiriman, dibayarinya. Nah, kita semampu kita kaya itu apa. Sebaiknya pang, seapa kita mampu baik. Akhirnya alhamdulillah pas ulun garing. Waktu di sana garing. Macam-macam di kamar ini, sekamar tu urang betujuh dulu, beda-beda urangnya. Makanan dibawa kawan. Berkat kita baik lawan urang, minta kada kita. Dibawakan urang ini, dibawakan urang ini, dibawakan urang ini, sampai bubuhan nang di kamar tu bapadah lawan ulun. Amun nang kini ja lawasi ja ikam garingnya ja. Arti makanan apa? Banyak macam-macam dibari urang. Lawasi ja garingnya ja. Satu jerang liwar lawan. Artinya berkat napa kita baik lawan urang tah. Nah, itu. Sampai alhamdulillah sampai kita makan tu, pian makan tu nya betalam. Beceper ke pasti kita. Ceper tah. Betalam tu urangnya belima aja. Tapi berkat kita alhamdulillah baik lawan siapa aja, sampai aja kena belapan betujuh pian napa betalam. Asal kita inya bekumpulan lawan ulun makan. Ini kita baik lawan urang. Kita baik lawan urang, urang katuju. Semampu kita pang. Kadang dikirimi kuitan nih obat, kan kita di luar negeri. Kalau pina garing apa segalanya, dikirimi kuitan obat titipan dari nang hanyar datang nih obat jar kiriman. Nggih. Kena alhamdulillah obat tu sebuting-buting kadada urang minum, kawan berataan nang garingan napa. Kada apa-apa jua urang napa, mbah, inya tepakai inya kada apa-apa jua. Mbah kita menyimpan obat tu modelnya besiap handak garing ya kalo. Tapi alhamdulillah kawan nang perlu bagiakan obat tadi habis. Kada apa-apa kita. Nah, itu beratnya kita napa? Bakawan. Bakawan, kita kada kawa nang handak kita seorang nyaman. Sampai alhamdulillah kita berkat kita baik lawan kawan. Kawan nang kada beduit tu inya kada supan baucap, napa ikam ada duit kah jar, aku lapar kada kawa belanja. Pasti kan? Jar urang nah handak nukar napa ikam, bapadah, unjuki duit. Bukan berarti ulun penyugihnya, kada jua, padahal terbatas jua kuitan mengirimi dahulu. Cuma alhamdulillah sampat aja duit tu cagar sorang ada, maunjuki kawan tu kawa jua, alhamdulillah kaitu nah. Berkat kita baik lawan urang. Jadi kada supan kena ada nang baucap, anu jar, aku lapar, ada lah ikam bisi anu jar, makanan, napa jua handak ikam makan. Nah, kita semampu kita pang. Jadi kita tu kada cacat lawan apa urang. Artinya semampu kita. Ngaran bakawan gitu pang sudah. Ngaran kita bakawan pasti semampu kita, cuma kada dipaksakan. Kada dipaksakan. Jakanya tadi ada urang belang ke rumah kita. Napakah nang kawa diminum banyu putih kah barang asalnya napa? Makanya ada salah satu ulama, ujar sidin, aku paling sedih hatiku tu, jar sidin, apabila urang belang ke rumahku kada minum apa-apa. Antu. Artinya kada gampangan, itu masalah tamu pulang. Kawan pulang dua, mana tamu, mana kawan. Biar ja, ada ja hitungannya. Jangan pian ulahkan banyu kah, teh kah, ada ja tu pahalanya. Kada sia-sia. Biar ngitu-ngitu jua tiap hari, tabungan pahala pian tu. Semampunya, mun kadada, kadada, kaitu nah. Itu tah. Jauhilah sifat-sifat kikir. Nah, apik. Kikir tu apik. Jangan tah. Mau ada aja. Karena kikir itu akan apa, membuahkan loba, loba itu serakah dan toma. Ketiganya ini adalah sifat apa jar, kerusakan hati yang sangat berbahaya. Karena loba dan tamaklah terjadinya permusuhan. Nah itu, kita bakawan tuh apabila kita handak sorang aja, di mana aja, di lahan kah, apa kah, mandulang kah, handak kita aja kada mau bagus nih. Makanya ujar urang, bujur jua kah, apabila hati aja jar kita kawan mandulang nih, kada nang kada baik seikung lambat kolehan. Ulun kada tahu jua pang bujur kah kaya itu. Hati ni pina kada bagus seikung waktu mandulang, handak mambungulikan apa kah apa, lambat jar kolehan tu, Pak. Kolehan nang mandulang tu, han, ya, dasar bujur harus bujur, bujur apabila kolehan-kolehan kaya itu nah. Ya kah, kasihan ampun mesin. Padah kadada terus, tapi menjual hari-hari. Ya kah? Ya kada boleh kita kaya itu. Pokoknya gara-gara kita kikir, apik segalanya, serakah lawan kawan, bakalahi kita. Malapetaka dan peperangan, kehancuran dan kebinasaan, maka oleh itu jauhilah sifat-sifat kerusakan itu dan janganlah engkau bergaul dengan orang yang bersifat seperti itu. Wallahu alam. Ya, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan taufik dan hidayahnya kepada kita. Mudah-mudahan Allah bukakan pintu hati kita untuk mengamalkan dengan ilmu agama dan mempelajari ilmu agama untuk kehidupan kita sehari-hari. Mudah-mudahan kita dimudahkan dalam segala urusan, diluaskan rezeki yang halal dan dimudahkan mendapatkannya, disehatkan badan, panjangkan umur, kuat dalam ibadat, mati dalam keadaan husnul khatimah. Dan kita doakan orang-orang garing di kampung kita, khususnya orang Islam yang lainnya, Allah berikan kesabaran dan kesembuhan. Dan kita doakan lagi orang-orang Islam yang meninggal dunia mendahului kita dapat rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Dan kita doakan orang-orang Islam yang kesusahan di kampung kita dan yang lainnya, Allah mudahkan segala urusannya. Ala hadzihin niyat wa ila hadrat Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, irhamna wal muslimin. Ya Hayyu ya Qayyum ya Dzal Jalal wal Ikram. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Ij'alna ya Allah wa dzurriyyatina min ibadikas salihin wa minal ulama'il amilin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan wasi'an mubarakan fih bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Minkum taqabbal.